Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем хӑйсене хӑтлӑ туйччӑр тесе Шупашкар хула администрацийӗ тӗрлӗ программӑпа юсав ӗҫӗсем ирттерет. Ҫуртсенчи балконсене ылмаштарасси те вӑл шута кӗрет. Гагарин урамӗпе иртекенсем ҫак кунсенче виҫҫӗмӗш ҫурт патӗнче ҫула пӳлсе хӗрлӗ хӑю карнине асӑрхарӗҫ ӗнтӗ. Кунта пӳрт ҫумне тулаш енчен карлӑк карса тунӑ вырӑнсенче ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Хула администрацийӗ йӗркеленипе кӑҫал Дзержинский урамӗнче 2, Гагарин, Николаев, Энгельс урамӗсенче, Ленин проспектӗнче пӗрер ҫуртра юсав иртмелле. Балконсене ҫӗнетнисӗр пуҫне хӑш-пӗр ҫӗрте ҫуртӑн мал енне те йӗркене кӗртӗҫ. Гагарин урамӗнчи ҫуртра ӗҫе ҫурри ытла пурнӑҫланӑ та. Ҫак ултӑ ҫуртсене юсама эпир подрядчиксене 75 кун панӑ. Ӗҫсене сентябрь уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Ҫак ҫуртра пирӗн 16 балкон юсамалла. Ку ҫуртри балконсене юсаса ҫӗнетме 1 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Пӗтӗмпе вара балконсемпе ҫуртӑн мал енне ултӑ ҫуртра ҫӗнетме 8 миллиона яхӑн нухрат панӑ. Пурӑнакансен 25 процентне хӑйсен тӳлемелле. Ҫумӑр хыҫҫӑн, конечно, балконсем ҫинче шыв постоянно тӑрса. Потому что уже дом кивӗ пирки крышисем ҫук, унта кашнин мӗнех, кашни самостоятельно, кам мӗнле пӗлет, ҫавӑн пек тунӑ балконсене. Малтан тунисем ҫӗрсем туса ванса пӗтнӗ. Вот ҫавӑнпа халь шанатпӑр лайӑх пуласса. 25% хамӑртан. Кашни уйӑхра ултӑ уйӑх хушшинче квартплатӑпа пӗрле тӳлесе пыратпӑр. Балконӑн тухса тӑракан плиткине юсаса пӗтернӗ ӗнтӗ. Халӗ тайӑнса тӑмалли пайне тимӗртен лартма пуҫланӑ. Ҫумӑр лекесрен кантӑкламалла. Ҫӳлти хутра вырнаҫнисенне тата ҫивиттине тумалла. 20 кунтан ҫак ӗҫсене йӑлтах вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.